Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Рыхьӡ гәаҳәоуп Урыстәылатәи атуристцәа руаӡәк дышьны егьырҭ зырҳәыз. Ари аус азы ахара рыдуп ҳәа ирбаандаҩуп ҩыџьа аишьцәа. Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны арҩашьыгатә маҭәашьар алоуп ҳәа иԥхьаӡоуп амимоза, аха уи Аԥсны изызҳауа акәӡам. Иаарласны Аԥсны аҵараиурҭақәа зегьы рҿы аԥышәарақәа ирылагоит, иарбан занааҭқәоу сынтәа иаҳа зҿлымҳара зырҭаз аҿар. Рыхьӡ гәаҳәоуп Урыстәылатәи атуристцәа руаӡәк дышьны егьырҭ зырҳәыз. Ари аус азы ахара рыдуп ҳәа ирбаандаҩуп ҩыџьа аишьцәа Џьынџьалаа. Дара рахьтә аӡәы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Абри атәы аанацҳаит иахьа Аԥсны апрокуратура ахада. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Москватәи аԥсшьаҩцәа ҩҭаацәарак Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭа анрықәлареи дара рахьтә аӡәы Андреи Кабанов ишьреи анырра ӷәӷәа ҟарҵеит ареспубликаҿы. Ииуль 11 инаркны амчратә усбарҭақәа уахгьы-ҽынгьы аԥшаарақәа мҩаԥыргон, ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа шьақәыргыланы рырбаандаҩразы. Ари аус алҵшәа аанашьҭит. Иаанкылоуп Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭа инхо агәҩара зду ҩыџьа аишьцәа гәакьақәа Џьынџьалаа. Ԥхынгәы 15 рзы даанкылан Џьынџьал Адгәыр Уасил-иԥа, 1988 шықәса рзы ииз. Ԥхынгәы 16 рзы даанкылан Аџьынџьал Даур Уасил-иԥа, 1987 шықәса рзы ииз. Иаанкылоу руаӡәк ахара ихы иацҵаны аусеилыргацәа еилкааны ирзеиҭеиҳәеит ацәгьоура злыҟаҵаз аҭагылазаашьақәа. Уи иабзоураны еилкаахеит ацәгьоура злаҟаҵо абџьари егьырҭ рхы иадырхәоз амаҭәашьарқәеи ахьыҵахо аҭыԥ. Ишәгәалаҳаршәоит, ииуль 11 рыҽны ауаҩы ишьра ахьыҟалаз аҭыԥ даҭаан амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа адҵа шықәиргылоз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара Адыгатәи ареспубликахь дцараны дшыҟазгьы Аҟәа даанҿасит аусҭҵаара ахылаԥшразы. Ари ацәгьоура аарԥшразы иаԥҵаз аштаб напхгара азиуан апрокурор хада Зураб Ачба. Ауаҩы ишьра аныҟала аҽны инаркны амчратә усбарҭақәа ареспублика араионқәа зегьы рҟны ареидқәа мҩаԥыргон. Гәҩарас ирымаз аанкылан ирацәажәон ацәгьоура иалахәу, иалахәыму ашьақәыргыларазы. Атәыла ахада идҵала аԥыза-министр Беслан Барцыц еиҿикааит аԥсшьаҩцәеи иҭахаз иԥсыбаҩи Москваҟа рдәықәҵара, арыцҳара иақәшәаз аҭаацәа ирызшәан аԥара. Андреи Кабанов Москва дынхон, ҩыџьа ахшара драбын, иара бзиа ибон зынгьы-ԥхынгьы аныҟәара, дыспортсменын. Уажәы аишьцәа Џьынџьалаа рҿахәы рҿырхуеит аусҭҵааҩцәа, дара рахьтә аӡәы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит ҳәа аанацҳауеит апрокуратура ахада. Даур Инаԥшьба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла апрокуратура ахада иҿаԥнаҽуеит 14 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб лцәа ԥиҽит ҳәа ахара здыԥхьаӡало Асҭамыр Џьапуа аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҿы дыҟоуп ҳәа иҟоу адырраҭара. Ас еиԥш иҟоу алымҳаҭазқәа ҵаҵӷәыдоуп. Асҭамыр Џьапуа ҳаамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аамҭалатәи аанкыларҭаҿы дыҟоуп ҳәа аҳәамҭа ҟанаҵоит атәыла апрокуратура ахада. Ари ашьауӷатә ус азы изыхәҭоу аекспертиза иаҿуп, имҩаԥнагоит уи азы аԥышәа ӷәӷәа змоу Урыстәыла аусбарҭақәа руак. Абри азы аҳәамҭа ҟанаҵеит иахьа атәыла апрокуратура ахада. Атәыла акриминогентә ҭагылазаашьа, ашьауӷатә усқәа рыҭҵаара, азинхьчаратә усбарҭақәа русура уҳәа акрызҵазкуа азҵаатәқәа ирзааҭгылоуп иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Преступления, которые были совершены последние месяцы, являются преступлениями, которые создают определённый фон, определённый имидж нашей республики. Такого не должно быть. И, к сожалению, вот такого рода преступления приводят к тому, что общество начинает изнутри бурлить. Есть много, как бы, вопросов, есть много нареканий по работе самих правоохранительных структур. Но мы видим то, что были действия криминальных элементов, совершённые по отношению к отдыхающим. И совокупность действий всех правоохранительных структур, то есть совместные действия, привели к тому, что результат есть. Лица, которые совершили это преступление, задержаны. Ведётся соответствующая работа следственных органов, прокуратуры. Не сомневаюсь, все эти действия будут доведены до конца, и люди понесут наказание. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инеиҵыху иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, ҳаџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вадим Ҳаразиа имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәуп, даҽа усурак ахь ииасра инамаданы. Иара абри аусԥҟала аилак ахантәаҩыс дҟаҵоуп Беслан Дбар. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала Вадим Ҳаразиа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакс дҟаҵоуп. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада ихы дақәиҭтәуп акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Беслан Агрба. Ари аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Игор Амқәаб. Аҭоурыхтә ҵарадырреи арҵаҩратәи ауаажәларратәи усура Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Антонина Аҳашба иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас Аԥсны Ахада иусԥҟала ақыҭанхамҩа аусхк аҿы шықәсы рацәалатәи иааԥсаразы Индико Чагәаа ихҵоуп Аԥсны ақыҭанхамҩа зҽаԥсазтәыз ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иахьа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдыркылеит аӡбамҭа. Ҳазну ашықәс сентиабр 17 рзы аҩбатәи, 10-тәи алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы аиҭалхрақәа рымҩаԥгаразы. Аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит ақалақьтә еизара адепутат Баграт Занҭариа иԥсҭазаара иалҵреи иара убас Лаша Ашәба жәлар реизара адепутатс иҟалара инамаданы. Азакәан инақәыршәаны, адепутатрахь акандидатцәа рықәыргылара аамҭас иазыԥҵәоуп август 8 инаркны 27-нӡа. Ақалақьтә еизарахь адепутатраз акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара иалагоит август 28 рзы, иагьхыркәшахоит сентиабр 6 рзы. Лыԥсҭазаара далҵит акыр шықәса Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хадас иҟаз Валентина Николаи-иԥҳа Чачба. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, Леон иорден занашьоу Валентина Чачба лааԥсара акырӡа ирацәоуп агәабзиарахьчара аусхк аҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гагратәи арратә госпиталь аиҳабыс дыҟан. Валентина Николаи-иԥҳа лыԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә Валентина Николаи-иԥҳа Чачба илызку адырраҭара. Ииуль 15 рзы Урыстәылатәи Афедерациа аԥыза-министр Дмитри Медведев инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, арҩашьыгатә маҭәашьар злоу ахәшәқәеи аҵиаақәеи рсиа ҿыц иахыԥхьаӡалахеит амимоза ҳәа изышьҭоу аҵла. Аԥсны изызҳауа амимоза урҭ рахь иаҵанакуа, иаҵанамкуа еилыркаауан иахьа ҳкорреспондентцәа Аԥсны аекологиа аусбарҭаҿы. Адунеи аҿы ирацәоуп изызҳауа амимоза хкқәа. Аԥсны иҩежьӡа ибыбышӡа ишәҭу аныҳәа март 8 рзы Урыстәыла традициала аҳәса ҳамҭас ирырҭо амимоза арҩашьыгатә маҭәашьар алаӡам. Ажәлар рҿы амимоза ҳәа зыхьӡхалаз ашәҭҵла аботаникаҿы хьӡыс иамоуп акациа. Амимоза нас Аԥсны изҳауеижьҭеи зегьы акрааҵуеит, иара излаҭҵаам ҳәангьы зҵаара ыҟаӡам. Ахимиа аганахьала уҳәома, афлористика аганахьала уҳәома, агеоботаника аганахьала уҳәома, аландшафт мҩаԥгага аганахьала уҳәома, иахьҭҵаам азҵаара ыҟаӡам, аха абра Аԥсны изызҳауа амимоза арҩашьыга маҭәахәқәак алоуп ҳәан, справочник аҿы џьаргьы иуԥылаӡом, иагьыҟаӡам. Иҟалашьагьы амаӡам. Иара ҳара ҳҿы изызҳауа амимоза шьҭрала Австралиантәи иқәнагалаз акоуп. Егьи амимоза хастелис ҳәа изҿу, уи амимоза агәыԥгьы иатәӡам, аха хьыӡла абри ахьӡ еизгагак ҳасабла ахьӡ амоуп. Латынлагьы дара рыхьӡқәа еиԥшӡам. Акациа деальбата ари. Егьи зынӡа ҽа гәыԥк иатәуп хастелис ҳәа. Арҭ аҵиаақәа ҩба реиҿырԥшра, арҭ шьагәыҭкоуп ирымоу, гәыԥкоуп изтәу ҳәан аҳәара ҟалаӡом. Иашаҵәҟьаны, мимоза хастелис ҳәа изышьҭоу иалазар ҟалоит арҩашьыга маҭәахәқәа. Аха убри аҩыза арҩашьыга маҭәахәқәа Аԥсны изызҳауа амимоза хымԥада иалаӡам, уи иҭҵаауп, еилкаауп, шәҟәы бӷьшәыла ишьҭыхуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар злоу амимоза акәзар, хьӡыс иамоуп хостелис. Уажәааигәа Урыстәыла иҟаҵаз агәаҭарақәа ирыбзоураны еилкаахеит аекзотикатә ҵла амимоза иалху ахәшәқәа ауаа ргәабзиара ишаԥырхагоу. Иҟоуп уи здызкылаз рахьынтә зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Уи ҳзышьцылахьоу амимоза еиԥшӡам, иазҳауеит Аладатәи Америка, ирхыԥхьаӡалоуп еснагь зыбӷьы иаҵәоу аҵлақәа. Абри аҵлабӷьы арҩашьыгатә маҭәашьарны ирыдыркылоит, насгьы амимоза ажәла ҳаамҭазы аинтернет ала ирыладырҵәоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба Аҟәа араион ахадара дыдирдырит аамҭала араион ахада инапынҵақәа рынагӡара зыдҵоу анапхгаҩ ҿыц. 2014 шықәса раахыс араион ахадас иҟаз Беслан Аҩӡба ихатә гәаԥхарала имаҵура аанижьит. Ԥхынгәы 14 рзы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵеиуаз аусԥҟа инақәыршәан, Аҟәа араион ахада аамҭала инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Валери Смыр. Араион анапхгара рҿаԥхьа иқәгылаз Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба аколлектив анапхгаҩ ҿыц дыдирдырит. Ижәдыруа иоуп, Валери Александр-иԥа, ҳара ақәҿиара изеиӷьаҳшьоит, ацхыраара ахьынӡаҭаху, алагалара ахьынӡаҭаху, иара, нас, иԥышәа гәаҭаны, дшыҷкәыну гәаҭаны, иҟалап иаҳа иҵегьы алшарақәа ҟаҵаны, адгылара аҳәынҭқарра аганахь иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, шәара аколлективгьы ижәдыруа иоуп, иҿыцу уаҩы далагалаӡам, шәивагыланы аӡәк иеиԥш шәҽеидкыланы иҵегьы аус иацшәҵап ҳәа. Валери Смыр дуаҩ ҿыцым Аҟәа араион анапхгараҿы. Уи уажәраанӡа араион ахада ихаҭыԥуаҩс аус иуан. Иара ицәажәараҿы иазгәеиҭеит раԥхьа ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Аԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара Аҟәа араион аҿы ҩышықәса инарҳаны аус зуеит. Ибзианы издыруеит ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа шмариам, агәра шәсыргоит, исылшо зегьы шыҟасҵо. 2014 шықәса раахыс Аҟәа араион ахадас иҟаз Беслан Аҩӡба арҭ ашықәсқәа ирылагӡан русура атәы дазааҭгылеит. Сара уалԥшьа дус исԥхьаӡон, исԥхьаӡоит Аҟәа араион ажәлааԥсара. Ҳәарада, иҳалшаз ыҟоуп, иҳалымшаз иҵегьы еиҳауп. Сара агәра ганы исымоуп, абри ҳара ҳколлектив, абра иҟоу зегьы, шәымчқәа еицҵаны ишыҟашәҵо абри аус, ишынашәыгӡо абри аус. Аҟәа араион ахадас иҟаз Беслан Аҩӡба аус ицызуаз иҭабуп ҳәа иарҳәеит арҭ ашықәсқәа рзтәи русеицуразы. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаарласны Аԥсны аҵараиурҭақәа зегьы рҿаԥышәарақәа ирылагоит. Иарбан занааҭқәоу иаҳа зҿлымҳара зырҭаз аҿар? Ирацәаҩума иаднакылаз рхыԥхьаӡара? Иарбан хырхарҭақәоу зынӡаскгьы ашәҟәқәа ахьаларымҵаз? Абарҭ азҵаарақәа рҭак еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ашәҟәқәа алаҵаз абитуриентцәа 591 ыҟоуп. Ауниверситет аусзуҩцәа иазгәарҭоит ҵыԥх аасҭа акырынтә ишеиҵахаз урҭ рхыԥхьаӡара. Уи зегь зыхҟьо ҳара ҳзанааҭқәа рыла аҳәаанырцә иҭало даараӡа иахьырацәахаз ауп ҳәа рҳәоит. Сынтәатәи аҿар аԥышәарақәа зегьы ианырхыслак аамышьҭахь ауп ианеилкаахо заҟаҩы аднакылаз ауниверситет. Аҳәара ҟаҳҵоит анаҩсгьы аҵара министр аганахьала, абас, наҟынтә иааны ҳастудентцәа анырго, убра ацклаԥшра ҟаҵатәуп, иашоуп, иахьа иҳамам азанааҭқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп, аинженерра аганахьалоума, аргылара аганахьалоума, убарҭ рганахьала, иугар ҟалоит, арҵара азыҳәан, аха ҳара иҳамоу азанааҭқәа рыла, агара иаԥсаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Афизика, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школқәа рҟны ахәыҷқәа ашколқәа раанӡатәи рхырхарҭақәа рыла ицаз ҩыџьа-хҩык ракәхеит. Абарҭ азанааҭқәа рҿы макьанаӡа аҭагылазаашьа бааԥсны иаанхоит, аха убас шакәугьы аԥышәарақәа рыҭира алыршахоит. Ауниверситет аусзуҩцәа ражәақәа рыла, арҭ ахырхарҭақәа рҿы ашәҟәқәа рыдкылара иацырҵарц ргәы иҭоуп, аха уаҳа аӡәгьы ашәҟәы алаимҵар, мамзаргьы аԥышәара дзахымсыр, уаанӡа иаднакылаз ҩыџьа-хҩык даҽа занааҭк алырхыр акәхоит. Ахырхарҭа химиаҿы акәзар, ашәҟәы алаҵаз ҳәа аӡәгьы дҟамлаӡеит. Сынтәада арҩыза аҭагылазаашьа ҟамлаӡац ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Уажәазы ауниверситет аҿы ашәҟәқәа рыдкылара хрыкәшазар, Аԥснытәи аусхрацәатә коллеџь аҿы абитуриентцәа рыдкылара иаҿуп, ҩымчыбжь иалагӡаны иадҵаалаз 15-ҩык иреиҳауп. Аколлеџь аиҳабы иажәақәа рыла, араҟа аҭагылазаашьа хараӡа еиӷьуп. Аколлеџь аусзуҩцәа аусурҭа аганахьалагьы рыстудентцәа еиқәдыршәоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари аколлеџь иадҵаало рхыԥхьаӡара рацәоуп. Фба-бжьба занааҭ рҟынтәи аҿар еиҳа иалырхуа ахааҟаҵаҩцәеи аԥсуа Европеи рчыс ҟазҵо рзанааҭқәа роуп. Август месяц, ачисло 5, 10, 15-нӡагьы абас иаҳа ирацәаны ауаа ҳзааиуа иалагоит. Иара есышықәсагьы иара убасоуп ишыҟоу. Уи иахьа анализ ҟаҳҵахьеит ҳара. Есышықәса, хәышықәса, фышықәса абас иааидкыланы инаҳԥхьаӡа анализ иҟаҳҵаз, абри август месяц ауп еиҳарак ирацәаны иаҳзааиуа. Убри ҵыԥх иаҳҳәап, август 25, 30, 26 рзы иҳадҳкылахьан 100-ҩык рҟынӡа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟынгьы аҭагылазаашьа бзиоуп. Макьанаӡа адкыларатә комиссиа аус ауеит, ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Уажәазы адокументқәа алаҵаз 22-ҩык ыҟоуп. Аколлеџь аиҳабы лажәақәа рыла, ирыдыркыло 11 класс иалгази жәкласск хзыркәшази роуп. Иара убасгьы лара иазгәалҭеит, есышықәсеиԥш сынтәагьы ҳазҭоу амза 20 нахыс ашәҟәқәа алазҵо рхыԥхьаӡара иаҳа ишырацәахо. Аҷкәынцәа еиҳарак иалырхуеит амашьынақәа рремонт, еиҳарак, нас аргылара факультет. Аӡӷабцәа иаҳа аекономика, банкатә усзуҩцәа ртәы, гостиничный сервис. Август ианалагамҭаз иҟаҳҵон аԥышәарақәа, уажә сынтәа убыс иҳаӡбеит, амза 15 инаркны иҟаҳҵарц, хәыҷык ҳнахеит. Нас иҵегь ихәыцуагьы убырҭ рзыҳәан ҳәагьы урҭгьы ахьӡартә еиԥш, нас иахьымӡаз иаҳҳәап, ма ауниверситет изымҭалаз роума, ҽаџьара изымҭалаз роума, нас абра аамҭа рымгарц азын абра ҳнеингьы иаҳҵап ҳәа зҳәо, убырҭ рзынгьы иҟаҳҵоит август анҵәамҭазы аԥышәарақәа. Ҳазҭааз аҵараиурҭақәа рахьтә еиҳа ауадаҩра ахьыҟоу аҵараиурҭа хадаҿы ауп. Агәыӷра ыҟоуп ари азҵаара ӡбахап ҳәа. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи Аԥсны амобилтә еимадара Аҟәафон 14 шықәса ахыҵра амш азгәаҭан ииун 15 рзы. Ари аҽны Аҟәафон абонентцәа рзы имҩаԥгаз «Уара уаифон Аҟәафон аҟынтә» захьӡыз акциаҿы аиааира згаз 14-ҩык абонентцәа изиааиз iPhone 7 рнапаҿы ирыҭан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон амшира азгәаҭара хацыркын Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы. Араҟа еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аҟәафон амширазы еиҿкаан аныҳәа. Уи иалахәыз хәыҷгьы дугьы зегьы ирыман алшара аамҭа бзиа нахгаразы. Аҟәафон 14-тәи амшира егьырҭ изларыламҩашьоз акы акәхеит абонентцәа рзы имҩаԥгаз акциа «Уара уаифон Аҟәафон аҟынтә» ҳәа захьӡыз. Уи аицлабра рхы аладырхәит 7000-ҩык инареиҳаны абонентцәа. Уаҟа аиааира згаз 14-ҩык рыхьӡқәа заа еилкаан, аха iPhone 7 рнапаҿы ирыҭан Аҟәафон амшира аҽны. Ари акциа еиднакылеит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы инхо Аҟәафон абонентцәа зегьы. Иара убасгьы iPhone 7 даиааит Владикавказ ақалақь аҿы инхо Марат Харанов. Ваши аплодисменты! Мы тебя поздравляем, нам очень приятно, что ты сегодня здесь с нами. Мы все прекрасно знаем, какие дружественные, братские взаимоотношения связывают народы Абхазии, народы Осетии, абхазов, осетин, да и весь Северный Кавказ. Ты выиграл этот iPhone от Аквафон. Ваши аплодисменты, друзья! Аквафону за iPhone. Аҟәафон абонентцәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабраҿы аиааира аанызкылаз ирҳәон уи шақәымгәыӷуаз, ҭабуп ҳәа ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз аҳамҭазы. Амобилтә еимадара Аҟәафон 14 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аныҳәа ихы алаирхәеит автомашьынала аиԥхныҩларазы Урыстәыла ачемпион Дмитри Гәазаа. Уи iPhone 7 иаиааиз Владимир Погодин аҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Аицлабраҿы аиааира згаз абонентцәа зегьы рҳамҭақәа рнапаҿы ианроуа ашьҭахь, аныҳәа аиҿкааҩцәа еизаз зегьы ирыларҳәеит даҽа iPhone-к Instagram аҿы Аҟәафон адаҟьаҿы иаҵаҩу абонентцәа рзы уи дырхәмарраны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы шәнапы злашәкуа аус қәықәҿиарала имҩасааит. Иааиуа амшқәа рзы ашоура шыҟац еиԥш иаанхоит. Шәахьыҟазаалакгьы амра шәҽазышәыхьча. Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭоит мраҭашәарантәи иааиуа иԥхоу аҳауа, уи иабзоураны ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 33 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аҳауа цәаакыреи аҳаирқәыӷәӷәареи амш иалагӡаны хәыҷы-хәыҷла ақәнагаҿы иҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 21, ҽынла 25 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 20, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 21, ҽынла 26 26 градус, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 22, ҽынла 29 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 23, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, Гәылрыԥшь уахынла 24, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 24, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, Пицунда уахынла 24, ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Гәдоуҭа уахынла 24, ҽынла 31 градус, Афон Ҿыц уахынла 25, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 23, ҽынла 32 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ԥхынгәы мзазы аҩадантәи ижәбозар ацәаҟәа, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.